Lehanach a hucht deag. Law Gwaefer, a windy day. Tá mommy, daddy, agus na páistí ag olafú de bhreithlá bhamó. Cuireann siad suas bailúin agus maisiúcháin sa ghar dín. Ach séan an chué agus téan na maisiúcháin fud na háite. Rihan mommy in na dhéag. Tá farag mhór iarthaí. Tosaíonn na páistí ag goire. Farag mommy, na páistí ag goire. Folklór, ag olafú. Maisiúcháin. Séan an chué. Fud na háite. Agus ceistena. Céird dó a bhfuil mommy, daddy agus na páistí ag olafú. Céird a chuireann siad suas. Céird a dhéanaan an chué. An bhfuil farag bhamí. Céird a chéanaan na páistí. Now we know cod means what. Céird is looking for an exact answer. So céird is more like what exactly. Leanach an éideag. Bhreithlá bhamó. Aniu dé hína an 7 lá de dhearr fór. Bhreithlá bhamó atá ann. Búlann an chlán fad le chéile chun cilúra a dhéanamh Léigh. Tugann gach duine brontanis de bhamó. Tá cáca brethe áling déanta ag mommy. Tá áthas gach duine. Cá bhfuil an cáca ó anseo. Folklór. Deire fór. Buala le chéile. Cilúra a dhéanamh. Ceistena. Cén dáta atá ann? An múlann an chlán fad le chéile. Céird a thugann gach duine de bhamó. Cé a rinne an cáca. An bhfuil áthas gach duine. Just cén there is kind of more referring to which. Okay? Okay, lehanach a fiche clár auma scanán. So they're looking at the schedule. Cuig na páistí go dtí an fictórlin. Bhí rogha mhór de scanáin fáil. Bhí scanán green siúl ag a 2 scáilán a héan. Bhí scanán action siúl ag a 3 scáilán a 2. Bhí scanán fíorscéal siúl ag le thuairt réise 2 scáilán a 3. Roghnigh siad an scanán action. Folklór. Scanán. Rogha mór. Scáilán. Scanán green. Scanán action. Fíorscéal. Le thuair tar éis. Yes, there are some typos there. The fada here and here should not be on the E. It should be letter A. Ceistena. Can neacadh na páistí. Cén scanán a bhí siúl scáilán a héan. Cén scanán a bhí siúl ag a 3 Cén scanán a bhí siúl scáilán a 3. Cén scanán a roghnigh na páistí. Lehanach a fiche héan. Gach lá. Gach lá siúil mo bhaile ón scoil. Ihim béla beag.
Tosim ag déanamh mo chuid obair Bhaile. Ina dhéag sin, cuirim an telefís siúil. Féacham na cartúin is brálam an telefís. Tar éis lethúra téim amach le mo chara seán. Im rím chluithe pelle le mo cháirde muig sa gáardín. Is braliam an telefís ach is fearliam an gáardín. Folklór. Siúlim, tosim, féachim, ichim, cuirim, téim, imrím. Ceistena. Céird a dhéanann Jake gach lá. Siúlann sé, ichinn sé, tosíonn sé, cuireann sé, imríonn sé. Sin a bhfuil, slán go fóill. Even though I have a feeling I may have missed something here, but perhaps not. Anyway, slán libh.